good il laws, annonce la bonne nouvelle. and he gives us the good news. Tu as négligé ce que tu ne pouvais pas négliger. You neglected while you couldn't La neglect présence de Dieu, the presence of le God, travail de the Dieu, work of God, l'église de Dieu. the church of God. Un jour, One day, je vous dis, I'm telling you, la Bible me dit, the Bible et les says, gens qui ont crucifié Jésus, the people that par crucified rapport aux Jesus, douleurs, towards his pain, ils vont appeler au secours. they're going to Et call quand for Jésus help. viendra, And when Jesus will come, ils vont comprendre they're going to que understand c'est lui le secours, this is the le help, roi des rois, the King of le Kings, Seigneur des the seigneurs. Lord of Lords. Tu cherches la joie où? Where do you seek joy? Tu cherches la paix où? Where do you seek Le peace? monde The world est incapable is de nous not donner la paix. able to give you Ton peace. mari Your est husband incapable is not de te donner able la to paix. give you peace. Ta femme Your est wife incapable is not de te donner able la to give paix. you peace. Ni tes enfants. Nor your C'est child. lui qui peut te donner la The paix. only one who can give C'est you le prince peace de la paix. is the Prince of J'ai Peace. dit, il s'appelle le prince de la I paix. say his C'est name lui is le the Dieu Prince of Shalom. Peace. Shalom veut dire Shalom la paix. means peace. Est-ce que nous sommes là? Are you here, Il est church? plus que Salomon. He is more than J'ai dit, il est Solomon. plus que Cedrick. He is more than Oh, Cedrick. il est plus que tous les grands hommes sur la terre. He is more the big C'est men lui in the earth. le prince de la paix. He is the Et Prince il of a dit, Peace. venez à moi, You say, come to vous me, tous qui êtes fatigués all of you who et are chargés. tired. Je vous charged. donnerai quoi? I will give you, Oh, tu as besoin du repos. if you need Viens peace, auprès de Jésus. come upon Jesus. Oh, tu as besoin du repos. If you need Viens auprès de peace, Jésus. come upon Tu as Jesus. beaucoup travaillé, You work mais tu ne more. vois pas de repos. You don't see Je results. t'annonce la bonne nouvelle. I'm telling you the Il y a de good word. repos seulement dans la présence de Dieu. Jesus is the Seulement only one dans who la gives présence de Dieu. Amen. Ne cherche pas la joie en dehors de Dieu. Don't seek Oh joy my outside God. of the Ne church. cherche pas la joie en dehors de Dieu. Don't seek Il a God dit, outside of the church. il nous donne la paix He gives et us il nous peace. laisse la